Массане а сай дика хилда шун, Хьамди, могаш-маьрша. Нагахьа санна Ӏаьси леладеш вола саг вий, цунга ер морг эца дар аз, заменитель молока яхар. Наьна шура массахана лумач лу цунна, кӀезига хьадоккха ма хиллингехьа. Ер елча дика яр, ер дика яр, дика хет сона, унагӀа кегийча хана галаш хилац. Е Биолактис яхаш яр, хьалла вай ЖД вокзале хулар. 10 кила йола угали чу. Ер хьо кегий эттача, из хилац, галаш хилац, кегал лу. Ӏаьсин аз ер мишта тийна аьлча, аз бакъдар аьлча хана, хьадаьча хана тен дар, сий Ӏастар, цун нана яр иштта тен. Сий Ӏаса дохка да аьнна оттача, да, цо мел миннаш йола шура ахча хьавӀашагӀдалацар аз, тӀаккха дутаре леладергдар аз ер, фу хул хьожаргдар вай унагӀа аьнна, мегаргда хьа, да тхьайна дезе аьнна. Иштта унца чам болаш унагӀа фу хул хьажа аьнна. ХӀанз ворхӀ бутт баьннача Ӏаьсилга, хӀанз долча тайпара, ер кхоалагӀа да, ер диълагӀа да хац. Сона хьахетарах кхоалагӀа да аьнна хет сона. 300 грамм яре, ши булка маькх, да, тӀакӀача хьашт елаш юха возврат маькх, 6 сома я из. Вот из. Из ни аз цунна Ӏуйран ши булка 300 грамм и 6 литр хий деннад аз цу дӀатеха, мел хий. КӀезига дӀайхи хуцани маькх дика еш, латташ чӀоагӀа ма лой из. ТӀаккха 300 грамм яр мелча хицани хьалкега е, цхьаккха тайпара гала хӀама хургйоацаш дика хьакега е, сона дӀатеха аз из. ЧӀоагӀа юар, бакъдар аьлча. ВаллахӀи, хьалдис ца кхеташ. ДӀа хуьдур шуьшиг даьнна бер санна, из Ӏа дӀаяллалца Ӏехадар хьона. Иштта хьалкхедаьннад. Но хьадаьча хана Ӏаьсилга ший тен дар, тӀаккха цу нанас хьа мел луш йола шура аз 7-8 литр цо миний дийнахьа. Хьадаьча Ӏаьсо дукха шура ма лац яхар, сачо мелар из сона хас, цхьацца болчар. Мел хургьяц аз из хилча. Тен ца хилча. А ер тен дар чӀоагӀа. ТӀаккха ворхӀ бутт баьннабар цунна 11-гӀча дийнахьа, обед. ТӀаккха дарх дар. Латаш дацар, но ловзараш деш, хьона хьатӀаоах, хьатӀаеча, саьрг бӀарг бийча, Ӏа фу яхий, мала яхий ховш дар. Атта саг лозавергволаш дар. Ӏуйран ший наӀар хьа мел ха яьннача хана хьа а кхайкар. Сайран ший наӀар хьа хьаяла, цун сан сенах хов сона вац, сан тайпара желудочный сок вырабатываться ду оал цар. Цу хана цхьа хӀама зийнад аз цу доахане. Эггара зӀамагӀа дар, дакъа массахана Ӏехаш дар, кхайкаш дарий. ТӀаккха тахан шийна наӀар хьаеларгйоацаш духьал латташ йола хӀама а, наӀар а каггаш юхаеш дӀаюхийташ цо, ший ма доагӀа араяьккха аз цу чура. Цу беша мел йола хӀама унзара яьккхай цо. ТӀаккха уже кхы бегаш бе йиш йоацилга хайна аз, хӀанз ворхӀ бутт мара баьнна беце, даьнна тӀадуллаш дар. ДӀадоаккхаре доккха гӀулакх дар ер аьнна, укх саг лозаве, хьамдулиллахӀ. Да, бойне Ӏадага укхаза вайцига. Аьлтюрт. Дикка нах ба уж, бакъдар аьлча, цу чура бойнера бараш. Цар шоай ду, из ду йоах. Дулх чудаккха. Аз из дӀахьокхаргда шоана, цо мел дулх деннад. Берригаш нах цецбаьхаб укхо. ВорхӀ бутт баьннача Ӏаьсо ерал дулх деннад аьлча, цецбаьнна, со чубехкаш, сона баркал аьннад. ОгӀанагӀа 87 700 дулх деннад-кх укхо, ворхӀ бутт баьннача Ӏаьсо. Ерал. Эггара хьалха декабрь бетта дудда дӀадоаккхаргда аьнна дар ер, но кхы дита йиш йолаш дар. Укхо саг лозавар, саг из дар, кхерам болаш дар. ТӀаккха укхо, хьамдулиллахӀ, сиха ер дӀадаьккхача гӀойлина йолаш. Иштта беркат хьадаьннад къонах. Се Ӏас шиннаг дика дар, бакъдар аьлча. Да, из ва. Мясной породах вар. ТӀаккха леладе, етт бе пайда дар. Хьал. Мел хоза да. Хоза да, тул чӀоагӀа хоза да. ТӀаккха цу чу латтачар ийзар йоахар, гӀох. Сона хоза ма хетий из леладаьнна даьш тӀоалаш. 42 400. Хилар йоахар цхьа гӀох. МашаАллахӀ, иштта хӀама да-кх. ХӀанз со раьза я-кх сайна тӀаккха. Ер аз айса леладаьд аьнна дитадар. Хьажа аьнна фу хул. АлхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамца шортта дулх да-кх. ДӀадала, хьадала, хьайна марзийниг хьализа, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀамаш да-кх, Дала доаха долча, веза хинна волча Дала ше бийса даькъала хийла массане, сай гӀадъяха, сай Дала дог хьастара, хӀанз шо гӀаддакӀаьнна, шоана видео яьккхар-кх аз. Бийса даькъала хийла, Ӏадика хийла.